rep ga law. Bangkok hte Bangkok makau grup yin hta shanu nga ai, tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe, anhte Bangkok Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Baja ha ni hku nna shawng nnan shakram dat ga ai law. Anhte nawku hpung ni hku nna, nawku jawng kaba hte ginra hpawn re ai Htingnu kaba hpe gawgap la lu na matu, anhte yawng kyu hpyi let jawm shakut taw nga ga ai re law. Ndai gawgap masing a matu, April shata praw 28 laban shani hta, gawgap myit sharawt gat dut poi hpe e galaw sa wa na matu, hkyen lajang taw nga ga ai re law. Ndai gat dut poi lamang hta, lusha hte kun rai hpan sumsi jan hpe, shani 2000 hte shana 8000 du hkra, du shabra sa wa na ga ai law. Ndai lamang hta sa du n-gun jaw la ai nu wa hpung masha ni yawng hte hpe, 2000 kaw nna 4000 lapran hta madum sumpyi hte shamwi shapyaw mat wa na re. 4000 kaw na 6000 hta gaw ka hkrang lamang nga na re. 6000 kaw nna 4000 du hkra gaw yuk ngwi pinra lamang nga na re ngu hpe ndau shana dat ga ai law. Shara gaw Sukhumvit 71, Pridi 38 hte 40 lapran, ITDOC htap 5 kaw re, yawng hte sa wa na n-gun jaw la marit ngu saw lahtum dat ga ai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.